Pre, mag-hi ka naman sa misis ko. Uy, namatay. Hello. Yan si Jeff, masipag yan. Lagi naglilinis ng kwarto. Kamusta? Pre, harap ka naman, pre. Oh. Kamusta Pilipinas? Papadala ko na to eh. Eto, Hi, etong kwarto namin. love you. Yan, kay Pong, nakama. Yan. Ito yung kama ni Jeff. Yan. Ito yung sa akin. Sampayan ko. Wala. Magulo. Hindi pa nag-aayos eh. Pero bahala si Jeff dyan. Gising lang namin. Ay, gising lang. Picture mo. Si Iver. Iver! Hi, Iver. Kamusta na? Yung laruan mo, helicopter, meron. Bibili ko pa. Pag uwi ko, ha. Ingat. Ha? Love you. Okay.